prithibida koina koina satuna yengda only 1,200 tagina 1,500 fawa population leiba adumba indigenous people Tanzania da leiba Hadza indigenous people Hadzabe tribes haiga khanaba adumba tribe very less population makhoigi lefamasi lake ayasigi akoibada amasung central Reef Valley da makhoisi khunda laita na lei tribe sing asi adumatic makhoi wakhan nungaina sa ta laga mapunsi leli mate khajitang Pamna chaba sa makhal baboon makhoigi khwaidagi pamna chaba sa baboon and monkeys aduga makhoi haina singba berries pineapples na singba singsu chai adugumba tribe makhal ethnic group indigenous people of Hadzabe haidu tribe makhal singasi Tanzania da sahi lising kaya dagi leraglaba makhal makhogi punshi marel asibu research toba amasung thijinba amasung video footage loba mi mayama khoi lai sahi khudingi adu khoi makha khajitang ye Nasu pamna yengriba hazik video viral kana oriba video singni som channel sibu ahanba yengbiba oragadi channel si subscribe like amasung any comment leragadi comment box makhada comment isinbiram makhada rakpada makhogi punsigi khwaidigi maru oibadi nongma numit chupa sa tanba ayuktagi thokhraga sa phangdaba asi makhoina khwaidigi wajaba makhoina kiba hairagana lions and elephants sing asi makhoi adugi matik makhoi sa tanam chatpa matamda suki makhoina ngangnariba lon hadza hairaga khangnai masini mayamda ina tentakna ngasi information asi pijaba if information asi khajiktan kanaba oragadi mayam makhada comment isinbirau nasidi matang khida tension jari thank you everyone thank you yai fere iko pito manako upia ko afia ko tagadi ko akamba ele amusia ko kwa mana kumi abi kuwa kata ko kwa mana ele a anga kiya bitaya ko kwa mana no